Voilà, dagi akk d ugraw-agi-na, nezmer ad d-nini imusnawen di tfellaḥt. Ass-agi nerza-d, nsuɛef-iten-id ar dagi ar taddart n Taẓla. Taddart n Taẓla deg lɛerc At Ɛebbas, taɣiwant n Yiɣil Ɛli. D yiwet n taddart i mazal ṭṭfen deg wansayen, leɛwayed-nni iqburen n lejdud. Nwala-d ixxamen iqdimen, mazal-iten bedden ar ass-a. Nwala-d irgazen lɛali i mazal seḥbibiren ɣef tgemmi, ɣef le patrimoine-nneɣ. Aql-aɣ tura d abrid, ad nerẓ, ad nwali yiwen n wurti, yiwet n tebḥirt, ara nwali akken i qqaren akken d lǧennet. D lǧennet ad nettwali, d isekla, d agama icebḥen, d afus n umdan ixeddmen, isnernayen ccbaḥa n tmurt-nneɣ n Leqbayel. Donc, ha-t-a Yidir, ma sexsaɣ-k, tessneḍ taddart-agi déjà neɣ xaṭi? Ɛeddaɣ-d yakan. Tufiḍ-tt-id akka i tenwiḍ akken, neɣ ur tenwiḍ ara d-tafeḍ akka? Ɛeddaɣ-d yakan, azal 7 iseggasen aya, ufiɣ-d aṭas i ibeddlen. D ayen ara s-nerr tajmilt i yirgazen, neɣ akk wid yellan deffir leqdic-agi. Wacu ad tweṣṣiḍ imerraḥen ad ruḥen ad merrḥen deg tmurt-nsen, neɣ yiwet taddart am tagi, l'exemple? Taddart-agi n Taẓla, d yiwet n taddart icebḥen, yesɛan amezruy lqayen, nezmer ad nruḥ akka ar 1500, deg mi tebda tgelda n At Ɛebbas. Mi ara d-iruḥ yiwen, aṭas ara d-yaf deg wayen i yellan n tgemmi, le patrimoine, ama deg yixxamen, ama amek i xeddmen tafellaḥt, amek i ttṛebbin, amek i ttemɣayen isekla, ɛni ttjur, aṭas i yellan izamulen icudden ar tgelda-nni n At Ɛebbas, amek mi llan imnayen, neɣ les cavaliers, anida tagelda At Ɛebbas d tin ibedden, ijehden, a wi yufan a Rebbi, ad d-asen ar dagi, arrac n lakul, inelmaden, neɣ tidukliwin, akka, ad d-asen, ad d-rzun ar dagi. Atan tella sɛan tidukla, ad d-fken mbeɛd, bla ccek ad d-fken tilifun-nsen, ad d-fken tansa, l'adresse-nsen. Ẓriɣ d ayen ara yesnernin, u daɣen ilaq ad nwali tuddar nniḍen icuban am tigad-agi, ilaq ad nerzu ar ɣur-sent. I wid yessinen ara abrid ar dagi, mla-asen-d abrid a xali Yidir. Abrid, nnan-d yakan, bon, taɣiwant n Yiɣil Ɛli, ad ṭṭfen abrid n Buni, alma deg wwḍen-d ar ubrid yettarran ar Lqelɛa At Ɛebbas. Dinna kan ad d-afen la pompe à essence, ad d-afen tamezduɣt d tamaynut, d tajdiṭ, ad d-afen dinna llant tplakin, ilugan, Taẓla. Ad tebɛen waḥed 4 les kilomètres, ad d-asen, ad d-afen ar taddart-agi icebḥen. Tanemmirt-ik a xali. Akka, tanemmirt. Inǧer-it, teḥka-yi-tt-id xalti Tcaba, temmut ad tt-terḥem. Yenna-ak dadda-s ɛemmi Lḥusin-agi, imi t-inǧer iwenneɛ-it yerra-t d amecṭuḥ, yeɣleḍ cwiya, yexmiḍ yiwet n lfalṭa neɣ yeɣṣeb, yerẓa-t dagi. Teqqim akken la trace mi txeddem, tettdewwir. Yerẓa azemmur deg-s. Azemmur, ɣas melmi tella teẓẓa-t. Fransa tessegraw-itt d akessar, nɛawed nejmeɛ-itt. Volontariat. Tessegraw-itt alamma yeɣẓer yiwet. Après, ǧwaḥ n 70. Netta yecfa-d imi txeddem. Ḥku-d ɛemmi Karim. Xedmeɣ nekk deg-s. Lɛesker-agi xedmeɣ nekk deg-s. Tagi ssegraben-tt Iṛumiyen. Lɛesker yessegrab-itt akk, llant snat, yiwet tamecṭuḥt, yiwet tameqqrant. Tagi tamecṭuḥt-nni mazal-tt ar tura. Tameqqrant, nejmeɛ-itt-id. Nessuli-tt-id sihin, sihin akkagi, almi d axxam-nni, nessekcem-itt-id sya. Taddart. Taddart kamel. Taddart kamel. Ssaḥab, wa yettɛassa, wa yessaḥab, c'est normal. Imurar. Imurar, lḥala, wi tt-yeččuren rruda. Dewwer-itt. Tiwizi. S leɛqel, s leɛqel, almi tessaweḍ. Azul fell-ak a Mass Xaled. Azul fell-ak a Mass Fares, lɛeslama. Donc, ass-agi, tirza i d-nerza ɣer dagi taddart-nwen, d ayen icebḥen, tecbeḥ mliḥ taddart-agi. Merḥba yes-k. Donc, d acu i d-theggam d leqdic-agi ɣur-wen? Wallah, ar ass-agi nehder, neqd leqdic, bon, c'est un groupe, yeɛni, n la région-agi n At Ɛebbas. C'est des ifellaḥen, bɣan ad issinen la région-nsen, c'est normal. Nekkni, ça nous a fait plaisir. Ad nesteqbel dagi ɣur-neɣ. Donc, nefka-d un résumé akka ɣef l'histoire n taddart, ayen i yellan. Wa nexdem tani un passage ad nḥewwes akk f le site-agi yellan, ayen yellan deg Teẓla, le potentiel agricole en particulier, acu i mazalen, yeɛni, nesseḥbiber fell-as ar ass-a. Ha-t-an d acu, yeɛni, yellan deg leqdic n wass-agi. Allah yesselmek. En restauration. Lǧameɛ, zik yella d lǧameɛ, vraiment d lǧameɛ, taddart ikessar. Tin n uxxam-agi, yeqqim-d yisem-is. Mbeɛd lǧameɛ-nni ɣas ad iddrem, ttɛawaden-t, ttarran-t, ttarran-t, ixxamen akk disparaît, uɣalen-d akk d asawen-agi. Yuɣal deg listiqlal-nni, c'est une classe. Sɣarayen deg-s. Ccix Muḥemmed n Ayt Sɣir, llan wid i t-yessnen. Ad iṭwel Rebbi di leɛmer. Dagi, ad iṭwel Rebbi leɛmer-is. Dagi yebda yesɣaray. I tileggan ttasen-d qqaren dagi. Nekni neɣra cwiṭ dagi, après bnan-aɣ-d l'école-nni, atan tɛeddam-d fell-as. Alors, la journée mondiale de la biodiversité, c'est bien le 22. 22 Le symbole, la biodiversité. La biodiversité, d acu d symbole i s-ttmudden? Tizizwit. Tizizwit, anda i tufiḍ le logo tizizwit, ça veut dire ad hedren la biodiversité. Le concept de la biodiversité, melmi d-yebda à peu près dans les années 80. D acu, anda i s-fkan azal mliḥ, mudden-as azal deg le sommet de la Terre de Rio de Janeiro, en 1992, asmi nejmaɛ din, qqaren-as le sommet de la Terre, dinna fkan-as amdan, fkan-as azal mliḥ i temnaḍt, i l'environnement. Pourquoi? Parce que bnadem yuki-d, yedduqqes-d, yufa-d belli lqaɛa, la terre, elle est en danger. Rebbi yefka-yaɣ-d lqaɛa d lǧennet. Bnadem yessexṣar deg-s, yessenzaɛ, ur tt-yeǧǧi ara akken i tella. Lukan i tt-yeǧǧi akken i tella lqaɛa, neḥwaǧ tiqit nniḍen. Alors, en 92, ufan-d imḍebbren n ddunit akk, deg Rio de Janeiro, belli la terre, elle est en danger. Aṭas n lmacakil i ɣ-d-iteddun ar zdat. À partir de là, xedmen-as une charte. La charte-nni, comme d'autres chartes daɣen-nni, sɛant un but, c'est pour la préservation de l'environnement. Ad yeḥtafeḍ yiwen s lbi'a, aḥtifaḍ-agi s lbi'a-agi ad d-yas s waṭas n ddufa. Alors, pour l'année 2025, i useggas-agi-na, fkan-as un thème. Le thème i mudden i la biodiversité, qqaren-as en harmonie avec la nature et le développement durable. Ça veut dire, bnadem yesɛa lɛalaqa d temnaḍt d lqaɛa, ilaq-as ad yili en harmonie yid-s, en même temps, le développement durable, ad yesteɣel ayen i s-d-tmudd lqaɛa d'une façon adéquate bac ur yessexṣar ara tamnaḍt-agi n wacu akka. Tura ad nmudd beɛd des exemples n wayagi-na. D acu d les activités, d acu i ixeddem bnadem yessexṣar lqaɛa? La conversion des milieux naturels en milieux artificiels. Neddem l'exemple. Isaffen. Zik-nni llan iɣersiwen, llan iḥutiwen, ttruḥun teddun deg isaffen, c'est-à-dire la reproduction-nsen, tra tkatren, ttalin. Bnadem acu i yexdem? Il a fabriqué des barrages. Mi yexdem ibarajen, acu i yexdem? Uɣalen iḥutiwen ur zmiren ad ulin ar le milieu naturel-nsen, yuɣal ineqqes le nombre-nsen. Wagi c'est un exemple. La pollution, التلوث, la pollution de l'air, de la terre et de l'eau, surtout deg waman. La surexploitation des ressources. Ass-agi, amennuɣ ameqqran i xeddmen les pays industrialisés, c'est pour bac ad awin les ressources n lqaɛa. D acu kan, netta ara d-ttawin akken ur ttḥadaren ara ayen yellan. Nedem un exemple simple. Nesɛa les sablières deg wasif. Les sablières deg wasif-nni ttawin, ttekksen-d agravier, ttekksen-d rrmel, ssawḍen-aɣ almi kksen-aɣ aman deg la nappe phréatique, nuɣal ur nettaf ara. Alors, la surexploitation des ressources, netta ara ttekksen akken ayen yettḍurru lqaɛa, yettḍurru-yaɣ nekkni, amɛic-nneɣ plus tard, yezmer ad d-yaweḍ lweqt lqaɛa ad tuɣal ur teṣliḥ ara i umɛic. Le changement climatique. Changement climatique, zik-nni qqaren-d leḥlal, deg mois de novembre ad yekker ufellaḥ ad iruḥ ad yekrez. Tura ur d-yeqqim ara lweqt-nni, kullec yebdel. Kra dagi akk d acu yettbanen, c'est la pollution i d-nekni. L'introduction d'espèces exotiques invasives, qqaren-as les EEE. Acimi? Ad nwali ma taẓla-agi. Taẓla teḥbibiren zerriɛa i sɛan, teṭṭfen-tt bac ad teqqim d tinna. Mi netta ara d-nessekcem akkagi des plantes tiberraniyin a dinna, ttilint le climat-nni yettɛawan-int ad développint, tuɣal testeɛmirent les plantes i yellan deg umkan-nni. Wayen-nni, aywa, akken, ayen i d acu ara ɣ-d-yawi, ad ɣ-d-yawi les plantes-nneɣ nekkni ad ɣ-ruḥent. Am afar, afar. Les landes. Les landes, qqaren-as le faux vernis du Japon.